Radio Publique Africaine. Radio Publique Africaine. Ni umwanya w'amakuru mu Kirundi. Mukaba muyashyikirizwa na Marie-Ange Irakoze. Mwakoze guhitamwo gukurikira amakuru ya FPA sangwa ikaze inshuti namwe bakunzi mu makuru yo kuri uyu wa mbere igenekerezo rya gatanu mu kakaro umwaka w'2021 amakuru agizwe n'ingingo nkuru zikurikira. Mu gisata c'amagara y'abantu biracari kure nk'ukwezi gusiga umwanya hagati y'umuntu n'uwundi kugira birinde COVID-19 mu Burundi. Ivyo bikaba vyibonekeza mu bibanza bitandukanye bikunze guhuriramwo abantu benshi. Muri ano makuru muraza kubikurikira. Nayo mu gisata c'imibano Baristo Ndayishimiye umukuru w'igihugu c'u Burundi ntiyarakwiye kwihutira gukoresha imvugo ivuga ko umurundi wese afise icaja n'umufuko wose ufise amafaranga, bivugwa n'urongoye ishirahamwe Parseme, navyo nyene muraza kubikurikirana. Nayo mu gateka kazina muntu ruhigi rw'abanywanyi b'umugambwe CNL rurabandanya, ni mu gihe ubutwara uwo mugambwe ku mutumba Ruyumu inyuma yo gukubagurwa n'imbonerakure kuri uyu wa mbere yatawe mu gasho ka komine Kiremba. Mukanya inkuru imwe ukwayo. Nongere ndabaramutse ndabahe nikaze amakuru reka tuyahereye mu gisata c'umutekano. Abantu 9 baragandaguwe mu ntara zine muri iyi ndwi twaraye dusozereye, muri bo 6 batowe ibiziga mu gahinga. Inkuru tuyibaze Onesime Dushimagize. Intara zine hibonekejemo abantu bishwe mu ndwi heze ni intara ya Cibitoke, igisagara ca Bujumbura, intara ya Gitega hamwe n'intara ya Bururi. Mu ntara Cibitoke abantu 3 nibo batowe ibiziga ku munsi wa Mungu. Babiri muri bo batowe muri komine Buganda ku nkengera y'uruzi Rusizi ku mutumba Kaburantwa. Uwundi umwe nawe atogwa ari kiziga mu mufurege uri ku mutumba Samwe muri komine Rugombo. Icatumye abo bose bicwa nticigeze kimenyekana. Ahandi hishwe abantu 3 ni mu gisagara ca Bujumbura, ahishe umukenyezi azwi ku mazina ya Goreti Ntakirutimana yarashwe n'umupolisi yitwa Butoyireye mu muri quartier Gisyo ya zone Kanyosha ku munsi wa kabiri w'indwi heze. Amakuru ava mu Gisyo avuga ko urwo rupfu rwaturutse ku matasi y'amatongo. Uwagirizwe icaha ari mu minwe y'inyamiramabi. Abandi babiri bamenyekanye ko bishwe mu gisagara ca Bujumbura. Umwe n'uwitwa Ndugarite Ponsier yatowe ari kiziga aho bita kwibonesha muri quartier Kamesa zone Musaga, umuhisi akaba yarabuze irengero. Uwundi yatowe kiziga n'umwigeme basanze yahanzwe mu rugo ruri kwibarabara bita Ruheshi muri zone Kinindo. Uwo mwigeme akaba atashoboye kumenyekana. Mu ntara ya Gitega naho nyene harishwe abantu 2. Uwa mbere n'umushoferi yitwa Idi Bigirimana ishwarashi nawe yari yunguruje mu modoka yo mu bwoko bwa Probox ahitwa Nkondo muri komine ya Rusange ku wa kabiri uheze. Uwa kabiri yishwe n'abanyagihugu akaba yari mu mugwi waroheje kurasa uwo mushoferi. Mu ntara ya Bururi naho nyene harishwe umuntu umwe muri iyo ndwi heze akaba ari umusore yitwa Baserukiye Bernard yarashwe n'abapolisi ku mutumba Kivumu ahasanzwe avuka muri komine Mugamba ku wa kane uheze. Uwo muhisi w'umuyabaga yaraherutse kurekurwa ava mu ibohero rya Mpimba ku kigongwe c'umukuru w'igihugu. Onesime Dushimagize arakenuye. Tubandanyiriza no makuru mu gisata c'agateka kazina muntu. Hari umunyagihugu wo muri komine Gihanga intara ya Bubanza yakubiswe bikomeye gushikaho amenye ijisho n'urongo ikambi y'amajana 212 kuri uyu w'Imana. Abanyagihugu bo muri iyo komine bariyamiriza inyifato y'iyo ntwazangabo ngo kuko atari ubwa mbere ahohotera abo yarajejwe gukingira. Inkuru ya Francine Mahoro. Umunyagihugu wo muri komine Gihanga yakubiswe arashaya n'urongoye ikambi y'amajana 212 azwi ku izina rya Benjamin, asanzwe akora umwuga wo kunguruza abantu ku makinga nk'uko bivugwa n'abanyagihugu baho Igihanga. Iyo ndongozi mu gisirikare ivuga ko yahohoteye uyo munyagihugu yitwa Lieutenant Colonel Aroni Ndayishimiye, afite matrikire SS 1793. Isoko ryacu aho muri komine Gihanga rivuga ko iyo ntwazangabo mu gisirikare yakubise uwo munyagihugu imusanze aho akorera. Ari kuri parking ku 10 yarapakinze kubera nto yamayisomamwo
hama komanda wa Teodesanduze yaraje ariko ararengana cakoroka mu muduga muri za modoka za Afrika pesa tamukubita gukora parakize koraba yaramukubise kandi amusitikaje ubuzima kandi ijisho ryaramenetse zibamujyanye Bujumbura mu bitaro. Kuri uwa gatanu uheze naho Lieutenant Colonel Aroni Ndayishimiye yahohoteye uwundi munyagihugu nk'uko isoko ryacu ribandanya ributubwira. Kandi ibyo biramaze iminsi bigira uheruka yarakubise n'umuntu uramutemagura ataba n'umupanga umuntu avuye gusenya mu kuboko mushamba cy'inajya gukoko uwo mukomanda batayo Desanduze yumva ino muri komine Gihanga aragishibije umva gufata nk'ibintu nk'ibyaha cyabigira nk'umunyagihugu nk'uko niwumva ibikoze igikiwe. Abanyagihugu baho muri komine Gihanga bariyamiriza inyifato y'iyo ntwazangabo mu gisirikare yo kuguma ahohotera abantu bagasaba abayikuriye kuyishira ku murongo. Mu ntango z'ukwezi kwa Ruheki uyu mwaka Lieutenant Colonel Aroni Ndayishimiye yarakubise asinzikariza ubuzima abakenyezi babiri muri zone Buringa aho Igihanga aho bamaze iminsi batiyegura. Twarondeye Colonel Biyereke Floribert avugira igisirikare c'u Burundi kugira agire ico ashikirije ariko turamukena. Francine Mahoro nawe tugukengurukire turokiri muri ico gisata nyene c'agateka kazina muntu umukuru w'umutumba Ruyumpu Mawe n'Imana Pierre asanzwe ari umunywanyi w'umugambwe CNL yinjijwe mu gashoka komine Kiremba mu ntara ya Ngozi mu gatondo ko kuri uyu wa mbere ni nyuma yo gukubitwa n'imbonera kure kuri uyu wa gatandatu ari kumwe n'uwundi munywanyi w'umugambwe CNL yitwa Nahimana Prosper. Muri ico gitero c'imbonera kure hakomeretse abanywanyi batandatu ba CNL abakubiswe bakaba baratswe amafaranga bari bafise n'amatelefone. Mu mugambwe CNL mu ntara ya Ngozi bavuga ko uwo mukuru w'umutumba Ruyumpu apfunzwe ahogwa imvo za politike bagasaba ko yorekugwa. Tukiri mu ico gisatanye c'agateka kazina muntu abantu batatu nibo baraye mu gashoka komine Rusaka bagirizwa kutaja gukizura mwijoro. Bamwe mu bamaze gufatwa bagirizwa kutaja kwirondo barekuwe barinze gutanga amande bavuga ko atani gitansi bigeze bahabwa. Iyi nkuru tuyibaze Elvis niyo mwungere. Abo bantu batatu baraye mu gashoka komine Rusaka nabo ku musozi wa Rwintare zone Makamba komine Rusaka intara ya Mwaro. Umwitwa Saimana Roha uwundi ni Renova hamwe na Jiribere bose bafashe ku munsi w'Imana bagirizwa ko batarayirondo. Abo banyagihugu bavuga ko iryo totezwa ryo gufunga abantu barikorerwa n'umukuru w'umutumba yitwa Gloriosa afatikanije n'abapolisi bo ku kirindiro cyo kuri zone Makamba bitwaje ko bataraye amarondo ahubwo ari icitwazo cyo kubaka amafaranga. Hari abandi bantu batanu bafashwe ku munsi wa gatanu barekuwe ari uko batanze amahera. Uyu ni umwe mu banyagihugu abitwiganira. Kwigenekerezo rya kabiri zo ku kwezi kw'indwi hafashwe abantu batanu batwagwa n'igipolisi babakuye ku gacimbiri Kirimbi kari muri zone Makamba komine Rusaka babagiza ko batarara irondo. Bashikanwe kuri zone babarekuye batanze 10,000 atakitansi babahaye. Abanyagihugu bavuga ko ivyo umukuru w'umutumba ariko arabakorera ari ubusuma bweruye. Twe tubona yuko ari nk'ubusuma ariko barakorana n'uwo mukuru w'umutumba wa polisi. Dusaba rero yuko ibyo bintu vyohagarara kugira ngo ntibabandanye badutoteza. Basaba abajejwe intwaro kubagarukira ko kugira ntibabandanye babahohotera. Uruganda rwa RPA twashoboye kuronka musitanteri wa komine Rusaka kugira agire icabivuzeko. Elvis niyo mwungere arakenuye. Tubandaniza no makuru mu gisata ca politike. Abarundi bari bakwiye kwikangura bakagwanira gateka kabo gahonyangwa n'imbonera kure za CNDD-FDD bigaragara ko zishigikiwe n'ubutegetsi. Ivyo bishikirizwa n'umuvugizi w'urunani Sefor Arusha mu gihe abanywanyi b'imigambwe itavuga rumwe n'uri ku butegetsi bamaze igihe baza barakubitwa abandi bagategwa ubwoba. Emmanuel Ndereyimana asaba abanyagihugu kudasamazwa n'amajambo y'umukuru w'igihugu. Tumukurikire. Kugira ngo akatotezo kabandanya gakorerwa abasenere n'abatavuga rumwe na leta muri rusangi kugira ngo gahagarareho ko wiki ingene imbonera kure zahagurukiye mu gihugu cyose abasenere n'abatavuga rumwe na leta muri rusangi. Murabona ibyabereye Ngozi Kiremba aho binjiye mu basenere bavuye mu munsi mukuru baratema baranyagwa ibyabo. Ejo bundi uwo munsi nyene mu Cibitoke ca Rugongo umutumba Mparambo mwarabonye ingene imbonera kure ziri mu
mu ikarashishi baciye ku mihana y'abatavuga rumwe na leta bose na cyane cyane abasenera bababwira bati ahubwo utavuga rumwe na leta mwese mugiye kuribwa n'imbwa bigaca bitwibutsa ya majambo yavugirwa mu Kirundo nimbonera kure nyene ziri muri sport mu ikarashishi ngo tera inda bakeba bavyara imbonera kure ibyo byose rero mugaca muraba n'ibintu bidahumuriza aho nyene mu Rumonge nuko nyene ingoro z'umugambwe SNL ziriko zirasamburwa ugacuraba rero hirya no hino ibiriko biraba atani imisi 3 iheze umukuru w'igihugu atubwiye amajambo meza ahumuriza twumva ko igihugu giye gusubira ku murongo atakibazo ahubwo ukamengo kwari kubahimiriza biciye mu mvugo y'uruyeri mu mvugo ifobetse kuko ntibishoboka ko iyo avuze ati urugo rutagira umugabo uwari we wese ararukengera we rero nk'umukuru w'igihugu nk'umugabo ni gute ibintu nk'ivyo byoshika mu gihugu gitoyi nk'Uburundi ashobora gukontrola imbibe zose tuca tubona ko ari umugambi wa leta rero wo gutoteza aho batavuga rumwe na leta abo bose babangamiwe niyo ntwaro ya CNDD-FDD ni mumere magabo mureke guha amatwi amajambo meza mubwigwa kuko murayabwigwa bukeye mugasanga bishe bangahe batoteje bangahe amaraso akama ariko araseseka kuvuga rero no guhaguruka abantu bakagira urunani nta wundi azogwanira abarundi atari abarundi bonyene. Emmanuel Ndereyimana haributse imbonera kure ko gukora ubwicanyi n'ayandi mabi mu gihugu atabuhizi burimwo twongereye tumukurikire. Abo babikora nabo ico twobabwira sikindi tubibutse yuko urabona ko mu gihugu kibanye barakoze nk'ivyo nyene abitwa interahamwe ibi nyene bariko barakora imbonera kure mu Burundi interahamwe zarabikoze mu gihugu c'ababanyi mu Rwanda uno munsi bigeze uno munsi za nterahamwe zose bapfuye bangara nk'abuzukuru ba Gahini ico rero ni wo mwimbu kuko ico uteye nico uzokwimbura ico rero barakiraba neza nimba bashaka kazoza keza kabo n'akabana babo bumve ko gukoreshwa amakosa atari kintu bashobora gukurikiza tugatera n'akamu ico gipolisi n'ico gisirikare abo izo mbonera kure zikora ubwicanyi babona yuko nabo ejo nejo bundi bazobibazwa kuko imbere y'ibwirizwa shingiro nibo bajejwe umutekano w'abanyagihugu nibo bajejwe umutekano kumbibe z'igihugu ariko murabona ko byose biba baraho bajunje ni bavibuzi rero baje ibuntu. Yari Emmanuel Ndereyimana umuvugizi w'urunani Sefor Arusha mu buhinga bw'ivyuma batumirira amate dutandukire igisata c'imibano. Amakenga ni menshi mu bateshejwe izabo bo muri site ya Ruyange zone Muzinda komine Rugazi mu ntara ya Bubanza mu gihe hasigaye umunsi umwe ngo basamburirwe utuzu twabo. Inama mpanuzwa jambo ya komine Rugazi yategetse ko kuri uyu wa kabiri batazorara muri iyo site. Eric Niyonzima. Kuri wa kabiri no bitegekanijwe ko bateshejwe izabo muri site ya Ruyange muri komine Rugazi bazosamburirwa inzu zimaze iminsi zishafye ko imisaraba nkuko amakuru dukora ku Ruyanga bivuga ingingo kwangaza abo bateshejwe izabo gushika batagira kinge na rugero yafashwe n'inama mpanuzwa jambo ya komine Rugazi. Ingingo yo bataho yigeze imenyeshwa haba mu barongoye intara canke mu bushikanganje bw'intwaro hagati mu gihugu nkuko ayo makuru abandanye bimenyesha ico gikorwa inama mpanuzwa jambo ya komine Rugazi yagishinze umuhanuzi wa mustaneri ajejwe ubutunzi yitwa Karambara Inosa. Kuri uw'Imana intumwa y'umugwi w'igihugu wigenga ujejwe by'agateka kazina Monsen IDH yoba yayishikiye muri site ya Ruyange kuraba kwico kibazo cifashe. Iyo ntumwa ikaba yasize ibwiye abo bateshejwe izabo kigiye kubishikiriza abamutumye, ariko naho biruko abo bateshejwe izabo babandanya basaba ko batobomarerwa kuko badafise aho baja. Uruganda rwa RPA rubajije Karambara Inosa umuhanuzi mu by'ubutunzi wa Mustanteri ivyo umugambi yashinzwe akaba atacu yashimye kubishikiriza ko. Duhamagaye Nizigimana Cleophas buramatari w'intara ya Bubanza yatumenyesheje ko ico kibazo akizi ariko ko akirindira icegeranyo ca Mustanteri yatumye kugitohoza. Eric Niyonzima urakenuye. Bamwe mu banyagihugu bene amatongo yubatswemwo n'ishirahamwe ricukura ubutare Tanganyika Mining Burundi muri komine Mabayi y'intara ya Cibitoki bari mu kangaratete kuko badafise aho bakika umusaya.
abo banyagihugu bagiriza iryo shirahamwe ko ritubahirije amasezerano yo kubapangira ayandi mazu kuko ayabo yabomowe. Emile Nibasumba. Imiryango 120 yo muri komine Mabayi mu ntara ya Kibitoke imenyesha ko haciye imyaka 3 yemerewe n'ishirahamwe ricukura inzahabu Tanganyika Mining Burundi ko rizobapangira amazu asubirira yabo yubatswemo inyubakwa z'iryo shirahamwe nyene. Uwo munyagihugu amenyesha ko iryo shirahamwe ritubahirije amasezerano, agatanga karorero k'imiryango 8 iri kuraturatura mu gahinga kuko idafise ahikika umusaya. Hari izindi nzu babomoye twaje gupanga handi batwemerera yuko abantu bakwe mwaya mazu bazoza barabahereza burakwezi amezi indwi utaronka n'igihumbi, hamwe haheze amezi 8 ukabona bakuzaniye aya amezi 2. iyo byose abana barangariye mu gahinga inzu zirenga 8 batagira aho baba. Uwundi munyagihugu muri abo babomorewe amazu amenyesha ko rimwe hari aho Tanganyika Mining Burundi ibaha amafaranga y'ukwezi kumwe ngo barihe inzu, ayo nayo bakayaronka mu kiringo c'amezi indwi. Ubu ngo bariko barasohorwa mu mazu bapanze. Amazu dupanze bene nayo bariko badushira hanze urumva ntacyo turiko turamara ubu. Urumva n'ibyo bihumbi jana bizanye mu mezi indwi byo kumaririka. Ubu ikiro kivuga ivuye mu kanda gura amahirwe 2,200. Ibiharage bigura 2,800. Cumbwira utunze imiryango indwi uwo kwifata gute? Ubu turi mu kangaratete turapfuye. Yaranyongeye Renova umuhanuzi wa musitanteri w'Imabayi ajejwe ivy'intwaro n'imibano amenyesha ko ico kibazo bakizi kandi ko abanyagihugu batarira busema. Ivyo bavuga birafise ishingiro kuko imyaka 3 ni myinshi batararonka umuzibukiro wabo. Ico twesaba nuko babona ko abenegihugu nabo bafise umwitwariko ku tuntu twabo twononye, ahubwo twobasaba ko nabo bufasha bagashiramo ingufu kugira imizibukiro yabo bayironke n'ingoga nta bintu birononekara. Iyo miryango 120 uwo munsi bayeho mu buzima bubi bwatanguye igihe Tanganyika Mining Burundi iza gukorera muri komine Mabayi, mbere abanyeshure bamwe bakaba bataciga kubera kubura amahera y'ishure. Ni inkuru tuzogarukako. Emile Nibasumba arakenuye imvugo y'umukuru w'igihugu ngo umunwa wose urafise ivyurya, umufuko wose urafise ifaranga, ngo ni imvugo ya politike. Bishikirizwa na Faustin Ndikumana arongoye ishirahamwe Parsem. Kubwiwe abanyagihugu b'abarundi barugarijwe n'ubukene, ahubwo ahanura leta ko yotangura nyabuna ikagira amatohoza yuko ikibazo c'ubukene cifashe mu Burundi, gutyo ngo igahava ikanamenya uko igenda iragerageza kugabanya igitigiri c'abari mu bukene. Faustin Ndikumana arongoye ishirahamwe Parsem. Kubisanzwe ibijanye n'ibyo kuvuga umufukuro nk'amafaranga, umuntu nk'amafaranga ni icivugo nibaza ko gikeneye ihangiro, kuko urazi mu madone ahora hoka ibintu by'inzara, ibintu Burundi by'abafungura nabi byari bikiri ikibazo canke haba mu by'ubukene. Uravye ubukene mu by'amafaranga n'ibiharuro byari kuvyerekana mu minsi iheze. Kuvuga ati rero mu mvuko hose barose amafaranga, nibaza ko ari ko n'uwo mvuko nako nawo ufite amafaranga 200 yo kuza kwara amafaranga harageze harakenewe igihe tumenya bigakorwa ku biharo, kavuga ati igice c'abakene mu Burundi kingana gute, ko poverty mu Burundi yari irenga 67%, abafise uburyo bitwa ko bafite amafaranga angana gute mu mufuko. Iyo birakeneye insiguro todo poverty, harafise menshi harafise makeyi, naba munsi y'idolari nka rimwe par exemple canke mu ciciro cy'uburyo butuma udashobora gukwiza ibyo ukeneye. Ukuvuga nawe ufite 500 nawe ufite amafaranga mu mufuko mbwa ntashobora kugutunga umunsi wose. Nibaza yuko ari ikintu tugiye gusaba cyane kugira bisigurwe neza, haba n'ibyo gufungura kuko todomanutse mu Burundi razi yuko n'abana bafungura neza bashimenga 50%. Habo twa tuti ubunyi abo banyizo ankete zina leta yoshigikira ku buryo niba bashaka gutangura kuja muri uwo mugambi bagine ibiharuro bahereye ko ninge bazogenda barabigabana, bizogenda biragabanuka. Ibyo twashikije ejo bundi ngiye twavuga ibijanye n'ingene izamurwa ry'ubutunzi bw'igihugu ryogenda, niko tuvyibaza. Ibiteza kuja mu biharuro vya statistiki bizwi neza, bisigura neza abo bantu badafungura ingene bangana, abo bantu batari bakene ingene bangana.
iyo mvugo yuko ata murundi avuga ngo arashonje ko umurundi wese afise ifaranga ku mufuko yavuzwe n'umukuru w'igihugu c'u Burundi Varisito Ndayishimiye mu ijambo yashikirije kuwa mbere mu Kakaro aho Burundi bwari buramutse buhimbaza imyaka 59 iheze bwikukiye. Tumira amate tubandanyirize mu gisata c'amagara y'abantu. Kugwanya umugera wa COVID-19 biracagoranye mu Burundi mu gihe mu bibanza bihuriramwo abantu benshi badatinya kugundana. Ahatari hake nko mu masoko, mu mashure no mu bibuga vy'inkino usanga abantu barundanye ku buryo ari nka hamwe umwe muri bo yoba agwaye ikiza ca corona yo kwanduza abandi. Aimable Nishimwe. Ushitse mu bibanza bitandukanye bihuriramwo abantu benshi mu Burundi biragora kumenya vy'ukuri nimba bo babazi ikiza ca COVID-19 kiriko kirasasaka inganda hirya no hino kw'isi. Haba mu bibanza barabiramwo amareresi, haba ku mirongo iyo ingenzi itegereye bisi, mu masoko n'ahandi hose abantu baba begeranye ataguhana imetero hagati y'umuntu n'uwundi. Uyu munyagihugu wewe yivugira ko ivyo kwirinda akaranda ka COVID-19 atanuko ivyubahiriza. Umafare karijana kwenye gutegera bisi baregerana kwenye kuja mu manza zitandukanye za mariage z'imfura kuganira baruca kumwana byose baregeranye mu bisi baregeranye ku mashuri baregeranye mu isoko baregeranye ku mabanki baregeranye ukuri nta na kimwe bubahiriza n'iki aya. Abanyagihugu mu gisagara ca Bujumbura bavuga ko ivyo kubahiriza imetero hagati y'umuntu n'uwundi bumva bivugwa gusa ariko ntivyigera bikorwa. Mbere bamwe muri bo kubera gufata minenegwe COVID-19 bavuga ko ako karanda katakibaho. Ikimetero numvise bivugwa sindigira mbone kurikizwa naho byari bitishushe ntabyo nabona aho naho turi hose nta metero mw'isengero mu masitade hose ntabibaho nta n'ivyo ndigira mbona yaravuzwe gusa muga sinigeze mbona ija mu ngi uwo bavuga ko atayiriho data korona itakibaho. Ivyo rero bigoye bikiriko kuko n'abari bajejwe guhimiriza abanyagihugu mu kwibutsa kwikingira umugera wa COVID-19 nabo nyene uyu munsi ntawukivyitaho ahubwo nabo nyene aho bari baba begeranye ukuri kwamye ataco binona umunyagihugu aravyigana. N'abapolisi barose kubiraba nabo bagenda ikirundo babegeranye abaganga bavuga ko baja kubiraba nabo nyene bategera imiduga nk'abandi babegeranye yose nta kimwe cubahirizwa nta metero hagati y'umuntu n'uwundi hafi babegeranye kandi ikindi naco barakorana mu ntoki hamwe ubu no gusomana bavuye gusomana nta ngorane abapolisi babarinda baba babibona ntaco babagira yego. Naho biri uko mu gisagara ca Bujumbura ibihugu bibanye byo bibandanya kurushiriza gufata izindi ngingo kugira bakingire abanyagihugu babo COVID-19 nka cyane igihuhusi cyayo kigira gatatu kiri ku murindi udasanzwe mu gusasika inganda. RPA twarondeye umushikiranganje w'amagara y'abantu Tadeni Kumana kugira agire icyo ashikirije ariko turamukena. Aimable Nishimwe tugukengurukire tukiri mu ico gisata nyene c'amagara y'abantu abanyagihugu bo muri zone Rugazi komine Kabarore intara ya Kayanza basaba ko ivuriro basanzwe bitura ryoronswa abaforoma bakwiye mu gihe iryo vuriro ngo risanzwe rifise abaforoma 3 gusa nabo nyene bakora bakuranwa. Abanyagihugu bavuga ko bamara umunsi wose barindiriye kwakirwa. Emmanuel Niyungeko. Abanyagihugu muri zone Rugazi komine Kabarore intara ya Kayanza bavuga ko bafise ingorane ijanye no kwivuza. Abaforoma 3 ivuriro rya Rugazi rifise uretse ko batari banakwiye nabo bake bahari ngo ntibakora nkuko byategerezwa. Ivuriro rya Rugazi hari ikibazo gikomeye cyane. Ivuriro rifise abaganga 3 bonyene kandi izone igizwe n'imitumba 8 kandi abo baganga bahanahana iminsi hakora umuganga yumvire umuganga umwe akora indwi 2 aho usanga yarushe ukabona ko yanyawe kwe indwi 2 gihetse agashaza ubundi gutyo. Mu gihe rero iryo vuriro risanzwe ryiturwa n'abanyagihugu batari bake abagwayi ngo barashobora kumara umunsi wose batarakirwa. Gerageje kuraba abanyagihugu twitura iri vuriro bashobora kuba bari hagati ya 60 na 70 ku munsi. Ushobora kuzana umuntu ariko wumbanyi muganga acayiruka kuraba ukamutunganiriza hama haza uwugwaye naho haza uwakomeretse akabura umutunganiriza. Usanga umuntu hatonda mu gitondo nka 9 ukahava 8 9. Abo banyagihugu bo muri zone Rugazi basaba abarongoye igisata c'amagara y'abantu kuronsa iryo vuriro abaforoma bakwiye hamwe no gukurikiranira hafi ingene bakora. Ikibazo
kiva hejuru kuba barongoye kuko ntidufashwe nk'abarundi neza kugira ngo amagara yacu yashira aratera imbere mwebwe rero mugeze amajwi kure turasaba mutubwirire abarongoye amagara y'abantu mu ntara mbere n'urwego rw'igihugu biyumvire kuri zone ya Rugazi bamwe byakunda bakatwongera abandi baganga byo bari byiza cyane twobishima. uruganda rwa radio RPA rwagerageje kurondera muganga Celestin Chongera ajejwe igisata c'amagara y'abantu mu ntara ya Kayanza ariko akaba atitavye telefone yiwe ngendanwa. Emmanuel Niyunge ko tugushimire mu gisata c'intwari bereye haraheze hafi ukwezi hadutse ikibazo mu byo gutanga ibitabo vy'inzira mu gipolisi kiraba ibirere imbibe n'abanyamahanga PAF bamwe mu banyagihugu babikeneye kandi banabifitiye uburenganzira barasubizwa inyuma abandi ngo bagatanga igiturire kugira babironke. Eloge Kwizera. Ukurondera igitabo c'inzira mu kipolisi kijejwe ikirere imbibe n'abanyamahanga byatanguye kuba amayobera haraheze nk'ikiringo c'indwi zirenga zitatu. Uyu munsi ukuronka igitabo c'inzira si bya bose, hari abasubizwa inyuma bacinjira mu kigo ca pafu bakivuga ikibagenza. Uyu ni umwe muri benshi bimaze gushikira. Kuje kurondera pasiporo inyuma bagusaba invitation y'icyo gihugu ugomba kujamo cyangwa bakagusaba ordre de mission akazi ugiye gukora senare tubaye mu ikindi ya seri iwacu kurondera urabona ko ubundi bidufasha kuba tutararondera twese tufata bitabiduterekeza cyane rwose. Ariko no muri abo hitwa ko atabyangombwa by'ingendo bimirije baba berekanye harimwo abakigwa ni ababa bemeye gukora mu minwe bamwe mu bapolisi canke mbere abandi bakora muri ico kigo ca pafu bitamenyekana neza ico bajejwe. Aha ariko munsi y'ibihumbi ijana nta kajambo ubumvako. Hari ukundi bibona bakaba bikora utanze anvelope ukabafumbatisha mugana amazi anvelope ntanamara atari munsi ya famire mote famire ryikunda abapolisi bakabakorohereza baguha formire bakaca gukompleta bakaca bagira nk'ukunengo bariko barakwereka procedure bicamo. Bamwe muri abo baba bikoze ku mufuko ntikibuza ko bamaze indwi zirenga zibiri batararonswa urwo rupapuro. Mu bisanzwe pafu ubwayo irafise ikiringo itanga kuri buri cyangombwa. Uko byafashije hajya indani ikintu cyangombwa cyo kurondera hajya iminsi itatu kuri umunsi cyakacakituka niko byafashije hajyanye niko byanditse kandi biri iminsi itatu mugabo rero tugatangazwa n'ingene batabikurikiza. Uruganda rwa RPA rwagerageje kurondera abarongoye pafu ariko turashobora kubaronka. Ariko isoko ryacu mu bapolisi bato bato riremeza ko ico kibazo kimaze indwi zitatu, naho iryo soko yemeza ko ziritazi igituma ibindi bitabo vy'inzira nka resepase y'akarere ka EAC canke CPGR zitangwa nk'uko vyamye. Eroje Kwizera urakenuye. Muri zone Musaga abajejwe intwaro bagirizwa kurenza ko amafaranga ibihumbi 10 ku mufuko y'ibiro 50 vy'isukari bagurisha ku badandaza kugira ngo bashobore kunguka. Abo badandaza nabo baca biba abanyagihugu ku munzane bakabaha isukari dakwiye. Eloge Divin Remesha. Umufuko w'isukari w'ibiro 50 ni utangwa n'abarongoye amakafye kuri buri mudandaza mu ntumbero y'uko isukari ya Sosumo ikiboneka ari nkeya yosabikanywa n'abanyagihugu bose. Bamwe mu banyagihugu bo muri zone ya Musaga bavuga rero ko bamwe muri abo bajejwe intwaro baheza uwo mufuko bakawugurisha ibihumbi 125 kandi igiciro ca Sosumo ari ibihumbi 115. Abo bajejwe intwaro ngo baca bategeka abadandaza kutaduza igiciro ku kiro. Mu bisanzwe isukari bo bayitanga kuri 115 bw'abashaka to quartier ugaca usanga birengereza konti ku mufuko bica bituma isukari ija kuri 125,000 hama bagaca boblija ko bayigurisha 2005 kuvuga niba ari 50 kilo bakayigurisha 2005 ashaka mu ya 75,000. Abadandaza ngo baca baza bariba abanyagihugu mu kubaha isukari dakwiye kugira ntibahombe.
munzani ku kiro agize nk'ibiro bitatu uvuga abatwaye iro naho uyitora kuri sakenzi aragaruka akanungika umuntu mu nyuma ukacushira kuri dimita tinyira bari yiwiwe abanyagihugu nibo baca bagwa mu muriro kubera bayitekera baca batekera batayikwiza. Abanyagihugu basaba uburongozi bwa zone ya Musaga kugira ico bukoze kugira ubwo busuma ku sukari buhagarare. Kuri ivyo RPA yagerageje kurondera niyo kindi Manyus arongoye zone ya Musaga ariko telefone yiwe yarizimije. Eros divere mesha tugukengurukire dusozera n'amakuru yacu mu gisata c'impunzi. Amasoko mato mato yarasubiriye gukora ukuri kwamye kuva kuwa gatanu w'indwi iheze mu ikambi y'impunzi ya Nyarugusu mu gihugu ca Tanzania ni nyuma y'igihe kitari gito yaramaze yugaye. Impunzi ziba muri iyo kambi zivuga ko ari igikorwa ciza ariko zigasaba ko n'isoko nkuru ihuza impunzi zose nayo yokugururwa. Amakuru mu Kirundi yo kuri uyu wa mbere igenekerezo rya gatanu mu Kakaro umwaka w'ibihumbi 2021. Marie Ange Irakoze na Rikonda yabashikiriza ndabashimire inshuti namwe bakunzi ba RPA mwadukurikiranye nongera ndabikebanura ndabifuriza amahoro n'umutekano mu banyu no mu vyanyu na gahwane.